To już stało się tradycją, że zimą dokarmiam ptaszki. Z mojej stołówki korzystają głównie sikorki oraz wróble, ale czasem zagląda do niej nieco większy gość. Tutaj w kadrze nie zmieściła się cała, ale jest to sójka, która zgodnie z powiedzeniem również i w tym roku nie odleciała za morze. Swoim gościom serwuję głównie nasiona słonecznika oraz kule tłuszczowe. Sikorki, jeśli mają taki wybór, zdecydowanie wybierają słonecznik.